O Simon Petar, sluga em apostoli e Isuse Hristoskoro, dži ko kola, kola preku i pravda amare Devleskiri em Spasiteli o Isus Hristos, primingje isto skapoceno vera, sar hem amen. I blagodat hem o mir te umnožinel pes tumenge ko pendžariba e Devle hem e Isuse, amaro Gospodari. Soske leskiri devlikani sila dengja amen sa soj amenge tano potrebno baši pobožno životo. Preku pendžariba okole koj vikingja amen preku pli slava hem šukaripa. Kole amenge dende tane o skapocena hem najbare vetuvajna. Ta preku lende te učestvinen e Devleske ki priroda. Otkoga našlen taro rumimo životo, kova i tano ko sveto, preku pogrešna strastija, kola vladinena ko sveto. Bašo dova den sa tumendar, em pheren tumari vera šukaripaja, a o šukaripa e džandipaja. A o džandipa ikeribaja kontrola korkori ki tumende. A o ikeriba kontrola korkori ki tumende e trpenieja. A o trpenie te ovel devlipaja. A o devlipa phralikane tate mangipaja. A o tato phralikano mangipa te ovel iskreno mangipaja. Soske ako isi tumen sa akava ki tumende, hem adava umnožinela pe, na kerela tumen mrzale, hem sar okola so na dena plodi ko pendžariba amare Gospodare e Isuse Hristo. Ama kas nae odova, korolo i tano hem kratko dikhela, soske bistergja deka tano očistimo taro ple purane grevija. Odoleske, phralalen, dikhen te keren maškar tumende panda poviše te zacvrstinen odova so o Devel vikingja tumen, hem so odbiringja tumen. Ako keren odova, nikogaš nae te sopninen tumen. Togaš o Devel izobilno ka phravel tumenge o porte taro nebo, za da te khuven ko večno carstvo amare Gospodareskoro hem Spasiteli, o Isus Hristos. Odoleske ka dikhav uvek te podsetinav tumen baši akala bukja, iako džanena tumen, hem cvrsto temelime sien ko čačipe so isi ki tumende, ama mislinava deka tano pravo, dži kote sijum ko akava šatori ko mlo telo, te džangavav tumen odoleja so ka opomeninav tumen. Soske džanava deka panda hari ka mukav mlo šatori, sar so jasno sikagja mange baši odova amaro Gospodari o Isus Hristos. A ka dav mandar sa tumen palo mlo džajbe te setinen tumen uvek baši akala bukja. Soske amen sikagjem tumenge i sila hem o ajbe amare Gospodareskoro o Isus Hristos, na preku izmislime paramisa, nego korkori amen dikhlem amare jakhencar baši oleskoro baripe. Soske ov primingja taro Devel o Dad čest hem slava, koga taro oleskoro baripe e slavakoro alo leske o glaso: Akava i tano mlo manglo čhavo, ki kaste mi volja tani. Amen šungjem o glaso koj alo taro nebo, koga siem sine oleja ki sveto gora. Hem agjaar isi amen pozoralo slovo baši proroštvo, a tumen kerena šukar so pazinena ki leste, sar svetlina so svetinela ko than, kote so isi karanluko, dži kote na phravgjola o dive, hem i čereni denica na zasvetinela ko tumare srcija. Džanen akava angleder o sa. Nijekh proroštvo ko Sveto Pismo našti te tumačinel pe koj sar so mangela, soske nikogaš o proroštvo na alo tari manušikani volja, nego o sveta Devleskere manuša kerena sine lafi vodime taro Sveti Duh.